Бастаан рубрикабын салгыыбын саха бастыҥа Лэгэнтэй. Куорат таһыгар өлбүт куобах гынан баран дьааҥылыы астыыбыт. Чахчы бинньигэс булар. Тиһин таха мен билбэппин. Ол тириитин бу манна хайа тардан ылаҕын? Окси. Олох туспа атын энергетика кэлэр. Дыам баҕарар, оһуохайдыам баҕарар. Молодец, бу хаамы үчүгэй вопрос. Хаамы үчүгэй вопрос буолла. Бу олохпор бастакыбын да биирдэ бу манна кеттилер. Вот это для меня табу. Сайылыкка ким кэлбитэй? Атыннык көрөбүн. Иран, Иран. Саха дьигинэ киһиргээтэҕин үчүгэй. Олимпийскай чемпиону күүтэбит да тустууга атта. Мээлэтэ хуох ити. Тыннаах доҕооннан ити үчүгэй хаана. Чисто дьиҥнээхти бэйэм айар үлэм туһунан. Бэлэммин! Лэгэнтэ бэйэтин концеригэр икки билиэти бэлэхтиир. Хаама туохтан кэмсинэҕин? Кэмсиммэт Умнубуппун, оһорбуппун. Хайдах булбут эбитэ булла. Тиимэнэ. Бэйэбит көрө. Аабыт аспыт алгыстаах. Нәдір гынаас болбут. Бу кэллэ. Минньигэс болбут эбиттэ. Ини тиит гынан. Оннук туттуу хаптыы баар. 16-17 ноября ГТ концерга көрсүөхпүт.